Madecengi pahatta, engka manenni jae napegau'i seddi indo. Tapi narekko marello doangngi untuk anakna, pasti diijabah. Iya. Jadi, kalau ada pezina, dia angkat tangannya, "Ya Allah, jadikanlah anakku hamba yang saleh, anak yang saleh," diterima itu. Jadi, jangan heran, engka biasa tu anak-anak yang pita indona. Nah, cakkuri bammi jero e. Manengka mancaji ustaz anakna, padecengi pahatta. Tetapi, narekko indo'e marello doang untuk alena, "Eh, Puang, arengnga dalle," makkeda to Puang Allah Ta'ala, "De' naitarima parello doammu." Nasaba sara'na parello doangnge anre mapaccing pa. Namabbalu daging mo tue. De' nitarima. Pole belle-belle tue. Mubelle maneng te ceddi pasa tue. De' nitarima. Mage nasaba anu harang. Tapi uppanna marello doang untuk anakna, pasti diterima. Iyaro karame'na pertama. Yang kedua, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Bismillahillazi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ila hadratin nabiyil mustafa, khususan ila ruh Doktorandes Haji Lahamuddin. Lillahil Fatihah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi ja'ala badrad daji nural hidayati lid dalal. Wa ma arsalahu illa rahmatan lil alamin tahqiqan lil ifdal. Wa ba'athahu ila kaffatan linnasi raf'an lahum ila darajatil kamal. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tuballighu rutabal ma'al, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, khussal mu'jizatil bahiratid dawwal. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi khairi sahbin fil aqwali wal a'mal, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allazina iza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim. Umma selleng malebbi, jamaah takziah engka pura riamasei pole kuri Puang Allah Ta'ala. Sitinaja sipato'i ipatarakka tanra asukkuruketta lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala, Puang iya maraja sewwa, maraja akkamase nennia pacarinnai. Salawa enrengnge pappassalama ripatatteppangengngi ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata mancaji akkacuereng, mammuare nassabariwi akkacueretta lo ri alena, nairuntu matti syafaatna, syafaat ri lino, makkutoparo paimeng ri akhirat matti, insyaallahu, amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mengawali tausiah saya, karena masih dalam keadaan awal Ramadan. Engka sewa wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkatobba Juma'i. Wettunna nabaca katobba Juma'e, katobba maduaede toli makkada aming ekka tellu. Jadi sementara nabaca katobba ekka duae, toli makkada aming. Ri purana mappassempajang surona Allah Ta'ala, maddeppe manengngi sahaba'e. Makkeda sahaba'e, "De, e surona Allah Ta'ala, engka garo katobba baru?" Apa biasanna degaga aminna. Iya rehe engka aminna ekka tellu. Cabberui Nabitta. Nappa napudang sahaba'e de makkeda, "Deto gaga katobba baru. Cuma magi wakkaming ekka tellu. Nasaba sementara makkatobbaka engka Jibril marello doang." Engka Jibril marello doang. Aga parello doanna Jibril? Tellu. Rimulanna iyanaritu, makkeda Jibril, "E Puang, macilakai tau muttamai ramalang seddie ana' na de' namello addampeng ri dua pajajianna." Ulangi pemeng. Ya, de' magaga, makko memang makko he. Musibah tu iye. De' namagaga. Jadi, Jibril marello doang, Nabitta makkaming. Kira-kira pakkutanaku, itolla gero parello doangnge? De' na mungkin itolla parello doangnge. Nasaba Jibril marello doang, Pangulutta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkaming. Ulangi pemeng, yang pertama, macilakai seddie ana' nattamaiwi ramalang na de' namarillo addampeng ri dua pajajianna. Jadi, iyarehe nasaba pertama mopi nappi duangngesso ramalang. Nappi tellungngesso, engka tellungngesso, engka duangngesso. Degaga persoalan. Degaga persoalan. Pada-pada mitu. Iyami nasala narekko de' nappuasa. Jadi, aja lalo nangka muttami ramalang, pa idi manengngi, anak manengngi. Anak maneng. Engka maneng tomatoatta. Narekko engka mopi tomatoatta, maka datanglah, ambil tangannya. Iya. Utamana makkunraie. De' gaga guna-gunana ramalatta laloi narekko de' to mello addampeng ri dua pajajiatta, utamana indo'e. Apa iyatu indo'e de karama. Liwe karame'na yasengnge indo. Engka mopi kapang benena almarhumah, almarhum Kasidi. Engka mopa. Nawengkalinga kareba denre lima ana'na. Makkeda tomatoatta, rekko maeloko runtu'i decenna lino ahera, pagello ri ladde'i, pagello ri laloi tumaningenna duae pajajiammu, utamana indo'e. Pernah satu kali, nasaba poleka magguru ku daerah Sumatera. Tellu taunna magguru ku daerah Sumatera, nasaba engka walli kurao. Engka walli, itellae Kiai Haji Mahmud Deppasolong. Makkedaro tauwede, walli ku koro magguru. Jadi monro ka ki ri bolana gurutta kurang lebih tellu taung. Di akhir 3 tahun itu, natanengka makkeda, "Aga je bettuanna baco mabela ladde ko pole ri tana Ogi, mujokka ku ri tana Sumatera, massappa paddissengeng agama. Napanrita pa tu egana ku tana Ogi." Makkedaka, "Anu, Pung, walli ulellung. Loka sappa paddissengeng walli." Makkeda anre gurutta, "Mabela ladde ko baco sappa walli." Makkedaka manengka, makkeda gurutta, "Iyaro walli muewa sibola, cuma de'ni mujeppuiwi. Iyanatu indo ede aslinna wallie." Jadi iyanatu indo ede aslinna wallie. Karame'na karame'e. Onro karame'na sampe-sampe nebbui lagu Rhoma Irama. Engka judul laguna Rhoma Irama makkeda Keramat. Hai manusia, kan makkero. Aja nu patterui, Pak, makkelo sika matu. Atau patteru-teru cedde di. Hormati ibumu yang melahirkan. Deh. Jadi hormati ibumu. Keramat judulnya. Liwe karamana. Tegi mondo karamana indoe. Pertama, akaramakenna indoe dalam kondisi apapun seorang ibu pasti diterima doanya ketika dia berdoa untuk anaknya. Pasti. Dia penzina, dia pendusta, engka manenni jae de. Te, tapadecengi pahatta, engka manenni jae napegoi seddi indo. Tapi narekko marello doangngi untuk anakna, pasti diijabah. Iya. Jadi, kalau ada penzina, dia angkat tangannya, "Ya Allah, jadikanlah anakku hamba yang saleh, anak yang saleh," diterima itu. Jadi, jangan heran, engka biasa tu anak-anak itu, itu indona. Nah, cakkuri bammi jero e. Manengka mancaji ustaz anakna, padecengi pahatta. Tetapi, narekko indoe marello doang untuk alena, "Eh, Puang, arengnga dalle," makkeda to Puang Allah Ta'ala, "De' naitarima parello doammu." Nasaba sara'na parello doangnge anre mapaccing pa. Na mabbalu daging mo tue. De' nitarima. Pole belle-belle tue. Mo belle mana te ceddi pasa tue. De' nitarima. Mage nasaba anu harang. Tapi uppanna marello doang untuk anakna pasti diterima. Iyaro karame'na pertama. Yang kedua, karame'na indo ede, de' naliwengi tellungessoe narekko tarakkai anunna pasti diijabah. De' naliwengi tellungessoe. Iya. Jadi, asal mappuada indo ede, aja tamabila ladde mattajeng. Tellungessomi. Makanya iya biasa wettunna tu mopa tomatoakku wala ATM i. Ternyata itu indo ede ATM. Macca toki ustaz cerita. Macca ka cerita, Pak, iya malami. Nasaba idi kasi he, pallolongetta he, maddalle-dalle ula. Iya mato nengka, iya mato de gaga. Itu ko engka to jama-jamanna. Bahasa kerennya sekarang kerja serabutan. Tapi iya ku bicara tu riolo, maka di jama-jaman maddalle-dalle ula. Iya mato nengka, iya mato na de gaga. Apa guru ma kasi? Ya, guru pangaji. Ya. Guru pangaji ma. Sekarang, iya ko engka dalle-dalleku taccedde, ala 50 togi sebbu, ala 100 togi sebbu. Ya toh? Tette ware tomatoae de. Tette ware tomatoae. Tapi dengan catatan naseng anre gurutta, narekko mabberiki ri doi pajajiatta, aja lalo ko makkada engka maddoi e. Salai. Nasaba mo seddi lino tabberea ku ri doi pajajiatta, de to nagenne. Utamana indoe. De tulle mpalei susu sitetti'na indoe. De tulle mpalei roja-roja siwenninna indoe, de tulle mpalei. Namo aga tarengngi. Oleh karena itu, nattiang anre gurutta makkada engka ma tala gaga aja. Tapi ko carana narekko mabbereki ku ri doi pajajiatta, dui 50, dui 100, dui 1 juta, ale limanna. Paddekke iyaro dui e ku limanna, nappa timmo limanna, nappa makkadaki, "Emma, indo, aji, welle barakkata. Ello doangekka, Emma." Assaleng metteni indota makkada wello doangko, Nak, mamuare mabbarakka atuo-tuongemmu lino ahera, pasti iyatu, jamina iyatu. Aja bana torangga sela. Ajana torangga sela, nasaba karama iyatu. Iye. Engka sewa wettu, minta maaf, minta maaf. Jadi, makkadaka minta maaf, nasaba ada nuansa-nuansa sombong. Iye, tapi tania makkada loka sombong. Lo maccarita akaramakenna indoe. Engka sewa wettu ku Kaju Pandang. Engka sahabatku lo yuno. Engka sahabatku melo yuno. Iboro ni mappulo to me munoi. Mappulo to me munoi. Minta maaf, minta maaf. Jokka makku indoe. De mega bacaku iya, iya mabbaca salai, mage mega dosaku. Jaji jokka makku indoku iro wettuena nasaba tu mopi. Makkadaka ki indoku, "Ta, tello doangekka nu salama di, rewekka pemeng mewaki sitamata." Mage nasaba bangku yolo-yoloi. Bangku yolo, mappulo bangku. Dipudangi ro sahabatku makkadaka tajenna aku tu. Pura nasappuru ulukku indo'ku labe nalo, matedde metto pakkeneddiku. Matedde, apa pura makkada barakka na mamuare siruntu mopi matuna. Iyaro jaminanna, jokka naro. Barakkana indo'e, lettu kakuro, wala mana bangkunero. Wala mana bangkunero. Ya, dikisi sola-solangi padatta rupa to. Iko selleng mato, yo selleng mato. Anak mahasiswa to, pakasi. Aja. Ya, pura ero lesu na, napakanrewa mannawa-nawa makkada benneng nawetta kalabe kaji. Lenya. Jadi, iya tu barakka, de tanya tu, jadi gaga tau jago. Apa iya mato betta, iya mato betti. Iya, iya mato betta, iya mato betti. Tapi barakka iya tu de cau. Biasa engka to paccau-caureng, iko ita paccau-caureng ladde je. Tapi nasaba engka barakka monro ku ri alena, de gaga to melo magagai. Iya. Jadi itu yang pertama. Jadi macilaka seddi anak, na de nattamai ramalang, na de namarillawa dampa ri pajajianna. Pake, iya, pake. Rahasia loppo, iya. Aja bawang na tabaca, iya, pangka to tu kallolo bacai. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Ulallu tu biasa jama-jamangnge. Gare, iyalah boboe deh, kalau mau kebal. Jadi wapala mate, tapi bukan itu. Bukan itu. Barakka. Maduanna. Pak, aja namanya telada, setengah benni. Bosi-bosi to. Deto gaji to maccakkarudu tu, Pak. Deto. Iya ku cakkarudu ni, akkada bawang ni cakkarudu, namanya mau apa jai. To makkada bawang mana bawang, assalamualaikum. Selesai ni. Maduanna, aja lalo macilaka to muttamai ramalang seddi makkunrai, seddi bene, na de namarillo addampeng ri lakkainna. Deto gagakko, deto gagakko. Kuro mabela. Macilakai naseng Jibril. Nappa yakkaningekku surona Allah Ta'ala. Makkadasi makkunrai to, Ustaz, iya manenna je Ustaz, toli makkunrai je na bonyo. Na de je to bonyo idi makkunrai, yessongenna tu. Iya tu idi makkunrai, iya de to bonyo, orane de bonyo. Kuloki misseng. Nasaba magai, iya tu makkunrai, selama engka mopa lakkaitta, idi na tau toli naturungi Lailatul Qadar. Dasarnya ini saya ambil sama Anre Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair. Iya tu idi makkunrai asal kemo lakkaitta. Makanya narekko engka lakkaitta, namun de aga wedding tatuju-tujuangi, tataro bani ko todang addene. Yang penting lakkai mopi senang. Magai, ternyata tu lakkai de bamper. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, qawwamuna itu banyak artinya. Dia pengayom, dia pelindung. Kalau dibahasakan sekarang, bumper. Itu orane. Jadi, itu makkunraie, uppanna de nassempajang makkunraie, massempajang orane, de itarima ga sempajanna orane? De. Narekko makkunrai massempajang, de nassempajang oranena, itarima ga sempajanna makkunraie? Itarima. Nyameng pa idi tu. Iko de massempajang, idi de tarima sempajatta. Engka bonyo. Orane. Iya. Jadi, maggosipki, messuki kurate, maddaster-daster de tu majjilbab. Tawana orane, tawana Pak Imam. Tette bonyo. Makanya idi torane, de pakkampiki, isuro mettoki makkampi. Iye. To disuroki manenna. Tak kebetulan ketu boleh jadi boleh. Tolu nenna, ndi, masuka aku tu. De, kuma je pakarangange. Nani ita ko tau ku pakarangange. Abobo, maka biar sosok. Apa idi orane de makkubai topa, topi makkampi. Padahal pajjilbab ro, tapi kadang nacapa. Ko maje pekarangan boleh de, de to namagaga kapa cinampeng. De apa je yasengnge dosa. Tama kundi. Tama. Manenna itu matu iku lo jokka risang, pudang, aja na los pembatas tanah. Biasa pudang makkunrai kuliah. Aja na los pembatas. Apa itu makkunrai kusiruntu rengenna los pembatas. Iseng-iseng los pembatas. Maka istriku los pembatas. Iya. Deka batasna. Bettuanna aja mon di cerita manengi. Kada bawang no, tambe terus. Pai wita makkunraie ku taruntu tero carita dero ai. Makanya makkeda tu accata, iya anre kaminang lunra iyanatu gosip. Anre kaminang malunra iyanatu gosip. Iya nangkana makkunrai dua tellu maccarita ko tu, tajani mabbusa timunna kutu. 3 jappa tajakku tu. Onro lunra'na, biasa jampangi ro. Onro lunra'na yasengnge gosip, biasa engka orane tama maccetorani. Onro lunra'na yasengnge gosip. Iya anu na manu, te manu. Macceto. Jadi, Bu, tapadecengi lakketta, aja, Ustaz, pekku je carana lu yudul limanna, Ustaz, naparenu, aja tacapai. Emmamui limanna. Wedding jaji nasaba pura temmo limanna langsung sadar. Makkeda, "We, makanja tongetto bini. Elona massempajang, paja na menu lima jonco." Kamakkuro. Kadang hal-hal sepele tidak pernah kita sangka. Justru itu yang menjadi jalan hidayah. Jadi aja tu makkeda degaga guna-gunana lakkekku. Iya. Jadi itu lakkai dalam kondisi apapun tette bonyo. Iya manenna dosana makkunrai makkeda denre anre gurutta, iya tu makkunrai narekko engka lakkainna tette naturungi Lailatul Qadar. Magi na makkeda anre gurutta tette naturungi Lailatul Qadar, nasaba de gaga dosa natiwi alena. Selama engka mopa lakkainna. Jadi ko lepaski, tosopponrenge ni. Iya tu gunana roane. Ite, anakta de nassempajang ni runtui. Amboe, tania makkunrai. Amboe tettai ponggo-ponggo. Nah, sebagai perimbangan, sebagai perimbangan, makkadani surona Allah Ta'ala, bennengngi weddingngi usuro massompa seddi ata ri padanna ata, usuroi benede massompa ri lakkainna. Magani suro magani makkada makkuro Nabitta, nasaba tuli bonya metto kasi oranede. Jadi tania tu makkunrai bonya, orane. Dua. Yang terakhir, narekko macilaki to muttamai ramalang, seddi silessureng de naelo dampeng ri padanna silessurenna. Ya, itu sebagai pengantar. Jadi deho accerama, Pak. Napi pengantar. Iya, depa. Kai loki matazi, pengantar mi nasaba baru-baru ramalang. Amma na engka muttamai ramalang na macilaka. Jadi engka mopa kesempatan. Di, oke, wattanni ceramah takziahku. Jadi sinampa mi ceramah takziahku ya. Bapak Ibu sekalian jamaah takziah yang saya hormati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka to mate, idi anakna tellung rupa mi parellu takiringang tomatoatta. Jadi langsung spesial, spesial kepada anaknya. Iya. Tellung rupa mi parellu tapigau. Takiringang tomatoatta Doktorandus Haji Lahamuddin. Walaupun tomatoatta Doktorandus Haji Lahamuddin tau salama. Cocok ni kejero? Lahmuddin atau Lahamuddin? Lahmuddin. Ya, paduan rupa. Engka Lahamuddin, engka Lahmuddin. Ya. Ya, ku Lahmuddin, lahm itu daging ya. Daging, lahm. Ya. Dagingna agama, ise'na agama bettuanna ro. Intisari daripada agama. Tomatoatta Doktorandus Haji Lahmuddin tau salama. Jadi aja nangka rangga sela, anakna aja to rangga sela, jangan ki ragu. Tau salama, pasti. Bukan insya Allah. Pasti. Macokka tu sasi mapasti. Macokka mataruka puada sama Puang Allah, puakku mapuada. Upaleleni bicarana puakku. Jadi kata insya Allah, narekko idi mapuada. Contoh denre ale malebbina pak protokol. Kepada yang terhormat Ustaz Qari, gitu. Yang insya Allah dibacakan oleh Ustaz Hardianto. Insya Allah. Nasaba alena mappuada. Tapi narekko selleng, de namangkiki makkeda insya Allah. Pasti. Magai pertama. Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Nigi-nigi pura mappuada kalimat la ilaha illallah dakhalal jannah. Ndak perlu dikomplain. Dakhalal jannah. Cuma datang ulama di belakang yang hati-hati. Iya, cocok ni, cocok ni napuadai Puang Allah Ta'ala. Ro man qala la, hadis qudsi. Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Cocok ni, tapi makkedang ri gurutta, assempajang maki. Appuasa maki. Itu supaya jangan ki salah paham. Karena sebenarnya kalimat itu adalah hakikat. Iya. Itu pertama. Tomatoatta Doktorandus Haji Lahmudin haji. Manessa ladde'ni. Oni siseng suka nengkalinga maka maccarama. Iya. Jadi Bapak Ibu sekalian, jadi haji. Ya ku haji tau, Pak. Segala-galanya la ilaha illallah. Jokkete haji. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika lak. Te, la syarika lak. De gaga, manessa-nessa makan to selleng. Itu pertama jaminannya. Makkedai tomatoatta Doktorandus Haji Lahmudin tau salama. Yang kedua, makkedaka to salama nasaba tomatoatta Doktorandus Haji Lahmudin engka goncing nakatenni. Goncing aga nakatenni? Goncinna suruga. Sekarang pakkutanaku, goncing aga takkatenni? Goncinna suruga. Puraki ga nareng Puang Allah Taala goncinna neraka? Ijolo utaniki jolo, puraki ga nareng Puang Allah Taala goncinna neraka? Degaga to, goncing aga nareki Puang Allah Taala? Goncing suruga, deja narekko engka to tama neraka beleng-beleng. Na degaga goncingmu tu mana kalau ko tama neraka? Iya kan? Na goncing suruga, suruga mi nareki Puang Allah Taala. Makanya as-salatu miftahul jannah. Na iya sempajangnge de paggoncinna suruga. Saparna gare kita, engka ga paggoncinna neraka? Degaga. Oleh karena itu kunci surga dibawa tomatoatta. Jadi salama. Yang kedua, salama. Yang ketiga, salama. Anakna termasuk anak-anak yang soleh. Beda wa golla iya, patenya kapa golla. Pasangama kapa golla, guru ka. Dua golla. Witai magai biasa to engka kasi to, tomatoanna mate wende kasi. Na tenda-tenda macerana dua peta narengi tomatoanna. Ya aku wita ya de. Nawatangi magai pengabdian kepada orang tua. Itu. Itu nite mata, Pak. Wedding maneng mancaji passompa. Parello doang. Makanya narekko to mate tu, sennu-sennungenna tomatoatta riolo siminggu, iya tu tuli macakka yolo bola aja na pedde lampue, tuli palluai. Siminggu, sennu-sennungenna tomatoae. Magai supaya matakkai tomatoatta, de' gaga hubunganna, tapi sennu-sennungeng. Makanya tomatoatta riolo tuli mappatuo pelleng riolo, iya ko engka to mate. Macakka bolana. Narekko macakka bolana, kemana tu leppang? Mabbacani baca Quran, nasaba maroai. Iya tujuanna. Iya. Jadi tomatoatta iya to salama. Tetapi walaupun sudah ada jaminan tomatoatta Doktorandus Haji Lahmudin to salama, de' to namagaga pengabdian kita tidak pernah berhenti. Apa pengabdian kita? Kiringeng matu kasi tomatoatta, nasaba tomatoatta lain lino ni. Sudah dunia lain. Maka kirimi dia, bawakan dia pengawal. Engka kan anak polisi. Ya? Mani engka hadir ga? Engka. Oke. Kasih pengawal, kasih pospid. Wah, pospid. Kasih. Yang kedua, kirimkan orang tua kita. Jadi pertama pengawal, bodyguard. Gitu. Yang kedua, kirimkan dia cek kosong. Aja na de' takiringi cek kosong. Yang ketiga, kirimkan dia batu delima. Wah, letto ya Ustaz sih, mana kamu ya mana ro? Apa maksud daripada kirimkan dia pengawal? Orang tua kita, Bapak Ibu sekalian, yaitu monro ni calalena ilaleng, de' gaga nasibawang, de' gaga nasibawang. Maka kalau mau diberikan teman supaya dia ramai di dalam kubur, tidak sepi, apa mutu tu ilaleng kubur bete to, tasengam maka de' dibawa bete, mutu mate bete to. Bete ti seseng bete. Macam apa tapi dia itu bettuanna. Lagi gabut. Uta ku bawang dia sengi, kena lagi sengi gabut. Iya. Nah, kiringengi pengawal. Makkeda tomatoatta, narekko engka to mate bacangengngi. Utamana narekko hari keberapanya ini? Hari ketiga, malam ketiga maksudnya. Malam ketiga. Jadi mungkin waktunya, waktunna rekeng, lo yakka tomatoatta jokka kuburu ede, tabbuka mopi matanna. Gitu. Maka dianjurkan bacakan Bismillahi ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nappi tutup matanna. Jadi semua orang yang menutup matanya itu dibacakan Bismillahi ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Narekko tattutuni matanna, nasaba keluargana dapi pertama, maka kita yang melayat, ubun-ubunnya kita tekan, serekna. Nappai bacaan dengan kalimat yang sama. Bismillahi ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tapala iyaro? Tapalani di? Depa, ulangi ciceppa. Bismillahi ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi to baca ciceng iyaro kuri to matede. Ciceng, maka orang mati itu akan tidak ditanyai. Tidak ditanyai selama 40 tahun. Selama 40 tahun. Ciceng. Yako dua to lettu, nabaca topa Bismillahi ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, maka 80 tahun. Yako yang manenna hadir, nabacangi ro to matede, makanya Pak, kalau datang ki melayat, itu yang pertama kita baca. Aja na makkalima bawang mi, magi na mate, magi, iya, iya. Magi na mate, masalah nyawa. Kutana si. Iyanaro jolo ku lettuki, aja na jolo to mabbicara laing, iyanaro apa tatenre sare'na. Bismillahi ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nappa ki soro. Mallodoang, Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Jadi mani bawang, loki mabbahasa ya Inggris, ya guru bahasa Inggris ede, mabbahasa Inggris ni. Apalagi napahang mato, tomatoatta pak guru bahasa Inggris. Waktu biasa ku SMP 5. Iya. Makkoro. Nah, yako de tapala iyaro, assalawa bawanni. Yako de tapala denre. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa barakatina wa maulana Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Napede malampe itu sase. Bettuanna sembarang mua salawa, sembarang mua. Ya maponco-ponco Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi loki makkelo-kelo je, anu je ya ustaz apa upoji je ku makkelo-kelo ka. Iya to. Makkelo-kelo ni, yang penting aja na aku tengana to ka, aku makkelo-kelo ki tengana to gelo na. Na ceweki matu. Maksudnya di tempat-tempat sepi. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelo-kelo gitu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Lettu. Iya. Makanya Bapak Ibu sekalian, wah, segitu cepat deh. Makanya Bapak Ibu sekalian, yaku laloki ku kuburu e, engka tu napaggurung anre gurutta. Makkeda laloki kuburu e tabaca, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Makkeda anre gurutta, "Cocok ni, tapi kurang sukkui." Sudah benar, tetapi kurang sempurna. Yang mana sempurnanya? Ya toh. Narekko laloki ku kuburu ede, contoh ku Lasinrang atau Jalan Usman Ngise. Tegi-tegi kuburu, tola. Tabaca, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Nappa tasambungi, "Allahumma bihafi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Allahumma bihafi. Iya. Narekko laloki ku kuburu e, tabaca, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," marennu to ise kuburu e, marennu. Tapi rennunna padami to botta ede itiwireng lame. Rennunna. Padami to botta e itiwireng lame. Maga kira-kira rennunna to botta e tatiwireng lame? Tapi makkeda na pada-padammi ku bola mega to. Tapi marennu. Tapi narekko tatambangengi, "Assalamualaikum ya ahlal kubur, Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Ya toh. Matteru menre ku mesana, nattulekkengi mesana, nappa nadadaki. Cuma nalama deceng de tu titai. Apa bennengi titai? Lari penrangi. Nala deceng di titai, tapi bennengi titai makko modelena. Engka mana penno, ya manenna kuburu ede nattulekkengi mesae, nappa maddada ku ridi. Aga napuada, nala deceng muteppi atu asengngede. Nasaba iya mettomi tu asengnge utajeng marengnga syafaat ri lino lettu ri akhirat. Di maladde tu nauddangingi to matede asenna Nabitta. Maladde. Karena dia memberikan syafaat. Jangankan kita dikasih syafaat, seluruh nabi. Makkeda pangulutta Musa alaihissalam sibawa Isa alaihissalam, macilakaki narekko de gaga syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macilakaki. Ini nih, iya gimana? Jadi anakna kalau takiringi, upatatteppangengi appalanna baca salawatku ki ri pajajiakku, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tutuna. Maka orang tua kita tenang di dalam kubur. Engka nasibawang, ada syafaat. Iye. Ya, cuma ya ini ku lamperi, luar biasa sih, malampe sih, narapi kita te seppo sedi. Jadi aja nu lamperi, yang penting anu inti sanna takiring. Takiringangi pengawal. Yang kedua, kiringangi cek kosong. Anakna, utamana anakna, toli kiringangi tomatoatta cek kosong. Aga diasengnge cek kosong? Iyaro yasengnge cek kosong, idi elo-elo talisepi. Iya ku iya, iyare cek kosong, tapuwoki koro. Siaga taliseng kira-kira? Maruru idi, Ustaz, siaga kira-kira lo taliseng? 500 juta. Iya ku iya de. Langsung woki meto koro 270 triliun. Manre tima. Ku iya. Nasaba cek kosong. Bettuanna elo-elo talisepi. Sekarang, yang mana yang dimaksud dengan cek kosong? Maka kirimilah orang tua kita Al-Fatihah. Al-Fatihah itu adalah surah yang paling keramat dari sekian banyak surah. 114 surah, dia yang paling keramat. Ya, ku tettasiro Al-Fatihah, kenapa Al-Fatihah dikasih turun, bagaimana prosesnya? Maga, oh, malampe si. Intinna makkuhe, Al-Fatihah karame'na surah. Onro hebatna Al-Fatihah, de'na essa sempajatta narekko de' tabaca Al-Fatihah. Iya ko massempajakki de' tabaca Yasin, saga sempajatta. Sa, narekko massempajakki tabaca surah Ayatul Kursi, saga sempajatta. Sa, tapi narekko de' tabaca Al-Fatihah, de'. Itu. Makanya kami nama karama. Aga bettuanna suratul Fatihah. Makanya itellai kuro Al-Fatihah. Pokokna anu tabbukka siloang-loanna liseki bawanni. Makanya namanya Al-Fatihah. Narekko tabacangengi ila hadratin Nabil Mustafa, khususan ila ruhi ambo'ku, indo'ku, lillahil Fatihah. Mamuare barakkana Al-Fatihahku, de' nanre api neraka tomatoakku. Itu yang jadi. Karena jaminannya Al-Fatihah. Itu. Itu yang jadi. Maja toni ku kudakti, makkeda, namo aga kondisinya tu. Biar apa kondisinya orang itu. Iya ku takiringi Al-Fatihah. Magai, tania iko nita Puang Allah Ta'ala. Iyaro nita Puang Allah Ta'ala karame'na Al-Fatihah. Narekko akaramakenna Al-Fatihah ita, berarti akaramakenna Puang Allah Ta'ala ita. Di situlah berfungsi Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Hebatna itu Al-Fatihah. Makanya biasa engka to makkeda, aja bani mukiring Al-Fatihah, Ustaz. Aga to, je wettunna monro ko lebo'na tanae, de' nacappu maneng manu'e. Weh, de' namakkutu. De' namakkutu. Namu maga, kiringi Al-Fatihah tau. Makanya saya bertolak belakang, ke biasa tau, aja nu tapi sana masiji. De' melo sempajangi te, de' ku melo ya sempajangi. Magai, nenneng kena bere jama. Iya mani ni bawa lo masiji mate mani. Maka raka he pada cengi sale pahatta tu. Eloi massempajang, de' na elo yang sempajang, yang penting dia Islam, haknya dia disolatkan di masjid. Madosa ko. Mupalengngi hakna tauwe. Alona to hak. De' na massempajang. Tania urusanmu tu. Urusanmu sempajang ko masiji tau. Kebiasa maka ko je carana ustaz melo sempajang ko masiji. Na de' na kalau mari berjamaah, maka raka pahammu. Tapi ilmu mengatakan tidak, harus disalatkan di masjid. Walaupun dia tidak pernah salat. Yang penting dia Islam. Hak seorang Islam, Pak, harus disalatkan di masjid. Itu haknya, de' wedding ditolak. Maka dia tetap pagere masigi. Makkuaro Ustaz makkada ka makkuaro. De' wedding de'. Makanya iya, loi preman, loi aga, usempajangi. Ya, kong kede aga tu sempajang, iya sampai mai, iya sempajangi. Ya. Mana kada itu mesi tulu-tulu padatta rupa tau. Iya. Kenapa? Karena bukan karena sayanya, bukan karena orangnya, tetapi barakka Al-Fatihah. Jadi dua nih. Jadi tuli takiringangi tomatoatta dua persoalan. Pertama, kiringangi pengawal. Yang kedua, kiringangi cek kosong. Yang ketiga, terakhir. Iya, apa? Terakhir nih, terakhir tongen nih. Kiringangi tomatoatta batu dalima. Kiringangi tomatoatta batu dalima. Aga si yaseng batu dalima, Ustaz? Tengnga kapale baca-baca Quran, makkada ka batu dalima bana mukiringangi. Aga yasengnge batu dalima, tengkalinga madecengi. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid, walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. De lima. Aga yasengnge batu dalima? Al-Ikhlas, qul huwallah. Kiring batu dalima. Jadi itu tomatoatta riolo mabbicara hebat. Hebat. De' makkada kiring, Pak, itu tomatoatta riolo kasi de' makanja teppu koranna. Tapi maladde makkijeppu narekko engka pudangi. Dikiringi nak tomatoammu batu dalima. Ternyata saya cari, saya cari ada dalilnya. Man kana yaqra'u suratul Ikhlas, faka'annama yaqra'u sulutsal Quran. Nigi-nigi baca suratul Ikhlas. Ustaz, de' wapale ya suratul Ikhlas. Agami pale, qul huwallahu mi. Ya tona tu. Mare, pabawa. Nigi-nigi mabbaca suratul Ikhlas, pada laona narekko nabacai tawa tellunna Korangnge. Wa man kana yaqra'u suratul Ikhlas salasata marrat, faka'annama khatmul Quran. Na nigi-nigi baca suratul Ikhlas ekka tellu, pada laona narekko napatemmekiwi Akorangnge. Wa man kana yaqra'u suratul Ikhlas asyran. Nigi-nigi bacai suratul Ikhlas ekka 10. Banallahu baitan fil jannati biyaqutin hamra. Maka dibangunkan oleh Allah satu surga, satu mahligai yang terbuat daripada ako cella. Bicara ogina dalima. Bicara ogina dalima. Iya. Lobe kapang. Jadi ternyata makkeda anre gurutta panrita pattasawuf ede. De to kaje tu cakar tu. De to. Tama-tama pale cedde. Apa mu maga de to tabe telle sabbo sumate. Tapi cedde di. Ternyata anre gurutta pattasawuf ede makkeda, iyatu baco narekko engka batu dalimamu, engka ako cella'mu, namoni maga aslinna narekko de mubacangengngi qul huwallahu, palsu to asenna. Palsu to asenna. Nasaba liseki sikkiri'na ako ede qul huwallahu. Niga punna ako? Biasa tu engka orane maccicing-cicing, ako cella batu dalima. Sikkiri'na ako ede qul huwallahu ekka 10. Jadi, makkeda guru, tomatoatta, narekko loko memang nak siruntu arung ede, pake ako'mu, bacangengngi qul huwallahu. Iya. Yako peroso, sikkiri'na peroso e, nasaba de tu natama suruga tau de naccicing. Asal de naccicing tau de natama suruga. De si, pasti ka kamma bonga-bonga iye. Tabuka-buka ya, ada di dalam kitab Riyadus Shalihin. Semua orang yang masuk surga dikasihkan oleh Allah cincin. Jadi ya upanna de maccicing de mutama suruga. Karena ID card. Engka cicing, taroki kuro qul huwallahu. Ai, akona. Engka to cicing, tertulis di situ, "Salamun qaulan mir rabbir rahim." Peroso. Jadi narekko peroso batutta, aja tapake narekko de tabaca, "Salamun qaulan mir rabbir rahim." Nappa tabaca. Yako jamarro, engka to bacana. Warna hijau. Jamarro. Apa bacaannya? Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Ya, ku jemerro. Ulangi pemeng, pamega poji iye. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Ya, ku jemerro tapake. Kalau akik, ya toh. Udkhuluha bisalamin aminin. Akik. Iya. Kalau dalam Al-Quran, akik itu bahasanya lu'lu. Lu'lu'in maknun. Lu'lu. Iya. Jadi engka tu baca mah. Jadi Bapak Ibu sekalian, iyanaro wala ada-ada siparingngerangeng. Jadi anakna, utamanya anakna, tentu tapala salawat ede. Yang kedua tentu tapala Al-Fatihah. Yang ketiga tentu tapala Qul huwallah, Qul huwallah. Iyanari esso wenni takiringengi. Kenapa? Karena pengabdian seorang anak kepada orang tua tidak pernah berhenti. Pengabdian itu terhitung sejak dia hidup sampai dia meninggal. Lomo malamperi sitongenna, tapi ya, itu model cakkaruddu ni. Sekian. Terakhir, ada pepatah dari Profesor Doktor Buya Hamka. Prof Buya Hamka mengatakan begini, "Wahai insan yang takabur, ubanmu sudah pada bertabur, gigimu sudah pada gugur, pendengaranmu sudah berbau, penglihatanmu sudah kabur, tenagamu sudah kendur, kulitmu sudah luntur. Ingat-ingatlah akan kubur yang di dalamnya tiadalah pelipur, hanya salat saksi yang jujur sebagai imbalan dari Tuhanmu yang Maha Ghafur." Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.